скъпи приятели, от името на Диаманти Бенти, лично от мое име, искам да поздравя рожденика Денис, като му пожелавам много здраве, много благословение, честит рожден ден, приятели! А изненадата е от Филип, нашия приятел. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum aşkım. Честит рожден ден, пожелавам ти много здраве, много късмет, път се пожелая да се звънни какичко за напред. Çeşitli rojden Deniz babam. Allah sana uzun ömür versin ve çok uspeh hayatında. Честит рожден ден, Денис, да си жив и здрав, мам. Честит рожден ден, Денис! Честит рожден ден, да си жив и здрав, Лилю. Жив и здрав и много сбъднати мечти. Deniz çeşitli rojden den, жив и zdrav и dълъг семейен живот. Doğum günün kutlu olsun Deniz. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun Deniz Aga. Allah uzun ömür versin. Doğum günün kutlu olsun canım kardeşim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun canım yeğenim. İyi ki varsın. Allah sana kısmet ömür versin kız hanım. Tuttuğu toprak altın olsun. İyi ki doğdun dayı, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.